COVID-19-па йывӑррӑн чирленин тӗп сӑлтавӗ – вӑраха кайнӑ чирсем. Кӑшӑллӑ вируса ҫӑмӑллӑн чирлесе ирттерме сыхлӑх эмелӗ пулӑшмалла. Прививка тума малтан чирсенчен сипленмелле. Аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн прививка питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Наличие сопутствующих заболеваний. Вӑраха кайнӑ чирсем прививка тума чӑрмантармаҫҫӗ. Вӗсем пушшех ҫынсене прививка тума хистемелле. Сахӑр диабечӗ, юн пусӑмӗ хӑпарни, чӗре чирӗ, ку амаксемпе аптракансем кӑшӑллӑ вирусран йывӑррӑн сипленеҫҫӗ. Клиника госпиталӗнче сипленекенсен прививка тунӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫур ҫултан сыхлӑх эмелне йышӑнни ансат иртет темелле. Пӗр-ик кунлӑха ӳт температури хӑпарать пулин те тепӗр ҫур ҫул вирусран хӑрамалла мар. Ҫапах та хӳтлӗх хатӗрӗсем пирки те асрах тытмалла. Укола эп тутарнӑ февральте кӑҫалхи ҫул. Иккӗмӗшне март уйӑхӗнче, а вот виҫҫӗмӗшне пӗрремӗш сентябрьте. Вара ӑна лайф текеннипе урӑххипе турӗҫ. Ну, вот паянхи куна ӗнтӗ мана вӑл пире ӗнтӗ нимле признак та памарӗ. Давлени тем те, температура та мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех иртсе кайрӗ вӑл ман япала. Хама лайӑх чувствовать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Игорь Зверев.